Nah, bila sudah mamingkuti TikTok tuh 2 jam kada karasaan. Coba aja baca Quran. Hanyar am 5 menit hilang dah. Hanyar 5 menit, wah urangnya. Wah, lintok. Ada nang baju hibak liur basi. Satumat baca Quran tuh taguring. Ya Allah. Bahantu banar mata kita nih leh. Bahantu. Mata kita nih bahantu. Bila melihat HP kada ngantuk. Buka IG, buka Facebook, buka YouTube, buka TikTok. Uma rami. Maka di TikTok ni pian kada kisah ai bibinian wahini ih. Binian TikTok ai. Kadada nang kada bungasnya. Muha bafilter barataan. Nah, banyala lampunya, mencerunong ai. Muha biar hirang tatap mencerunong. Pakai filter. Bungas ai, aku gin diandak di TikTok liwar bungasnya. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء، ونخص لجميع الأولياء والعلماء في بلاد البنجر، ونخص لمؤلف هذا الكتاب العالم العلامة الحبيب محمد بن علوي بن عمر العيدروس وأصوله وفروعه لجميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه، وكافة مشايخنا ومعلمينا، خصوصا مشايخنا الذي اتصل سندهم إلينا، ونخص منهم لسيد الوالد الأستاذ محمد بن حسين باعبود والأستاذ علي بن محمد باعبود والداعي إلى الله الأستاذ الحبيب حسن بن أحمد بهرون وكي حجي أحمد رضوان مقبل، كي حجي سرياني بن رسول منتهي وأصولهم وفروعهم، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم بالجنة، ينفعنا بأسرارهم، أنوارهم، وعلومهم، بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman 16 ya lah, nomor 3. Kunci-kunci rizki dan penyebab-penyebab kaya yang nomor 3, yaitu Al-Quran. Kunci rajaki, kunci supaya jadi orang sugih, Quran. Min mafatihir rizqi, sebagian daripada kunci-kunci rajaki, qiraatul Qur'anil Karimi, membaca Al-Quranul Karim. Ini termasuk kunci rajaki jar sidin. Quran itu gasan dibaca, lain gasan dipajang. Nang parah lagi, kada bisi Quran. Tuhan ikam siapa? Allah. Nabi ikam siapa? Nabi Muhammad. Kitab ikam, imam ikam apa? Al-Quran. Ada lah bisi? Dada. Kitab ikam napa? Al-Quran. Bisalah baca? Da. Napa? Kitab saurang Al-Quran tapi kada bisa baca. Al-Quran tu gasan dibaca. Membaca Al-Quran jadi pahala. Apalagi dalam sembahyang, sebiji hurufnya 100 kebaikan. Fatihah itu hurufnya 156. Bila pian membaca Maliki Yaumiddin, ma-nya panjang. Maliki Yaumiddin, berarti 156. Tapi kalau pian memakai riwayat Maliki Yaumiddin, ma-nya pendek, Maliki Yaumiddin, berarti 155. Fatihah haja mun kita baca di dalam sumbahyang itu pahala normalnya satu huruf 100, berarti pahala kita 15.600 kebaikan. Hanyar Fatihah. Apalagi kawa membaca Al-Baqarah. Ulun gin kada suah. Membuat tiga juz, ya pai. Ya nang kaya film nang di RCTI ta, imamnya Al-Baqarah baca. Ada nang beduduk, ada nang bulik. Itu imam kan bisa mengira ngarannya. Baca Al-Quran, baca Al-Quran. Kita kaum muslimin, ayo belajar Al-Quran. Jangan kada belajar membaca Quran. Wal iktsaru minhu, membaca Al-Quran dan memperbanyak daripada membacanya. Membaca Al-Quran haja itu sudah jadi kunci rajaki, apalagi kawa al-iktsar, memperbanyak. Sehari misalnya sejuz, berarti sebulan pasti tamat 30 juz. Untung banar kawa kaya itu pian. Kalau ulama-ulama kita di Ramadan berlomba-lomba baca Quran, khusus Ramadan. Tapi kalau kada Ramadan itu standar bacaan mereka. Tapi ada jua ulama-ulama kita yang memang di luar Ramadan pun sehari sahatam. Sekelas Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang kitab Sulamut Taufik dan Qasidah Ya Arhamar Rahimin. Itu sehari sekali hatam. Tahajud 20 juz, duha 10 juz. Tamat sehari. Kadada apaannya kita nih. Kita Yasin, Tabarak, Waqiah, itu gin untung banar tabaca. Nah, Yasin gin kada tabaca kita nih. Fatihah tu pang guru ai jar. Itu wajib 17 sehari. Iyalah. Kalau di Ramadan seperti Imam Bukhari, baca Al-Quran sehari sekali tamat. Pabila Imam Bukhari batamatnya? Pas handak buka puasa. Kita kan handak buka puasa, kaya baca ya Azim, ya Azim. Imam Bukhari itu batamat Quran handak buka puasa. Setiap kali handak buka puasa, batamat Quran sidin. Imam Syafi'i ajib lagi, hebat lagi, dua kali tamat sehari. Malam sekali, siang sekali. Sebulan 30 hari, 60 kali tamat baca Quran. Imam Syafi'i lah. Mun Syafi'i wadah kita kada kawa. Lain pada Syafi'i gin kada kawa jua. Masuk ai ulun kada kawa jua. Sakali tamat gin untung dah. Itu gin untung banar. Napa godaannya banyak banar. Pasar Ramadan rame, TikTok rame. Nah, bila sudah mamingkuti TikTok tuh 2 jam kada karasaan. Coba aja baca Quran. Hanyar am 5 menit hilang dah. Hanyar 5 menit, wah urangnya. Wah, lintok. Ada nang baju hibak liur basi. Satumat baca Quran tuh taguring. Ya Allah. Bahantu banar mata kita nih leh. Bahantu. Mata kita nih bahantu. Bila melihat HP kada ngantuk. Buka IG, buka Facebook, buka YouTube. buka TikTok. Uma rami, maka di TikTok ni pian kada kisah ai bibinian wahini ih. Binian TikTok ai. Kadada nang kada bungasnya. Muha bapilter barataan. Nah, banyala lampunya, mencerunong ai. Muha biar hirang tatap mencerunong. Pakai filter. Bungas ai, aku gin diandak di TikTok liwar bungasnya. Andaki filter nang kaya itu. Maju Guru Yanur baputih, tahu pada banyala sintarnya ngintu, tahu lah. Rami banar buhannya. Hari raya aja kaya apa kita nih handak manundukkan pandangan. Bibinian liwar batampai. Kada kawa nundukakan pandangan kita nih, bahantu mata kita nih. Tamasuk pian guru lah masuk. Ulun gin kada kawa manahan jua. Napa barangnya bagus-bagus. Lihati ka muka mangkining barang. Ulih ka kiwa bening barang, ulih ka kunan mangkunung barang, ulih ka balakang taliur surang malihat. Kada dikulih, isuk kadada lagi. Jangan dituruti lah, tuh daripada aja ngintu. Nabah aja gurunya jua jar. Baik, ustad manusia jua tahu lah. Makanya apa bibinian bilang liwar wayahini nih. Kada kisah. Hah? Wah, mau sudah hari raya tuh noh tangannya. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mana? Paling gak lenggoknya ha pulang, umai. Balum nang gaya bumerang, gaya bumerang nang tabulik-bulik tangan ngintu. Balum gaya. Tabulik-bulik tangan. Han bibinian. Kaya pakai apa kalakuan, heh? Salamat urang tuha jua putungan lah pada kita nang anum-anum ni. Nang tuha HP basintar, talilit-talilit bunyinya. Nah, kita HP nang kaya ini bahantu, bahantu banar. Ya Allah, ya Rabb. Nah, tu urang-urang bahari jadi mambaca Al-Quran banyak. Nah, ini kunci rajaki, kunci kasugihan banyak membaca Quran. Fafil hadisi, pada sebuah hadis disebutkan, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu an. Al-Qur'anu ghina. Al-Quran itu kekayaan. Al-Quran ini kekayaan. La faqra ba'dahu, tidak ada kefakiran sesudah kita rajin baca Al-Quran. Wala ghina dunahu, dan tidak ada kekayaan tanpa adanya Al-Quran. Bahasa kitanya gini, Al-Quran ini salah satu perbendaharaan kekayaan untuk kita. Bila kita rajin membaca Quran, sugih, kada mau miskin. Tapi bilanya urang kada mau membaca Quran, kada bisa dikatakan sugih. Sekalipun umpamanya zahirnya banyak beduit, tapi urang ni kada sawat membaca Quran, belum sugih. Orang sugih itu sawat membaca Quran dan barakat bacaan Quran, inya jadi orang sugih. Nah, itu. Makanya ayo belajar baca Quran. Nang kada bisa baca Quran, belajar. Nang bajuju kada tapi lancar, semangat baca Quran. Jangan koler-koleran. Wa min hadisi Anasin radhiyallahu anhu, dan daripada hadis Anas, Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu an, annal baita, sesungguhnya rumah, alladzi yuqra'u, yang dibacakan, fihi, dalam rumah itu, Al-Qur'anu, akan Al-Qur'an. Rumah nang di dalamnya dibacakan Quran, yaksuru khairuhu, banyak kebaikannya. Rumah yang di dalamnya dibacakan Quran, banyak kebaikan di dalam rumah itu. Wal baital ladzi, atop kepada, karena inya anna ada di muka tadi. Wal baital ladzi la yuqra'u fihil Qur'anu, dan rumah yang tidak dibacakan di dalamnya Al-Quran, yaqillu khairuhu, sedikit kebaikannya. Rumah nang dibacakan Quran banyak kebaikannya, rumah nang kada dibacakan Quran sadikit kebaikannya. Nah, pilih ai lagi pian. Handak rumah pian banyak nang baiknya kah? Handak sadikit kah baiknya? Sadikit baik tu maksudnya banyak nang nyanyuk. Sadikit baik bahasanya bagus banar. Yaqillu khairuh. Dikit baiknya berarti banyak nyanyuk, banyak camuh. Mun pian handak camuh rumah pian, kada usah gin baca Quran. Mai guru ja manyuruh kada usah baca Quran. Nah, tu bauntung ai dalam ilmu balaghah namanya tahdid. Tahdid itu perintah tapi berisi ancaman. Nang kaya kuitan nyuruh anak, "Keluar ikam pada rumah ni. Jalan ha ikam situ sampai tangah malam." Nah, tamun handak binjut muha sabalah, ayu ha. Parintah, kalau parintahnya, anu, suruhannya, "Kaluar, bajalan ha ikam." Tapi bila bulik binjut muha, itu ancaman, lain parintah. Ayu ha pian kada handak baca Quran, tapi rumah pian kurang kabaikannya, dikit kabaikannya. Nah, makanya dicontohkan oleh salafus saleh kita, mereka tidak akan mendiami sebuah rumah kecuali rumah itu sudah dihatamkan baca Quran. Ulun ada bisi papatuhan sugih. Sidin ni banyak bisi mobil, rumahnya mewah, duitnya banyak. Sidin ini bisi amalan sebulan sekali menamatkan Quran di rumahnya dengan memanggil orang-orang nang fasih baca Quran sebanyak 10 orang. Kada sidin nang membaca, aku jar sidin kada tapi lancar baca Quran. Mun aku sabulan kada pacang tamat. Tapi karena aku banyak baduit, aku mamanggil kakanakan nang lancar baca Quran 10 ikung. Jadi seikungnya dapat tiga juz. Sakali inya membaca basapuluh tadi, tamat. Batamat hari itu jua, tukarakan sidin makanan nang nyaman-nyaman. Bulik diampluki. Tiga juz kada baamplok, lillahi ta'ala haja jar. Wah, nyanyamanan muha. Maka rumah saurang nang dibacai. Jangan alasan nang artinya harus ikhlas, harus ikhlas, awak nang pamalar, dah hakun barii urang. Urang baca Quran tu paling, apa namanya, paling utama inya nang dibarii. Bayangkan inya membacakan rumah saurang kaya apa? Tiga juz. Nah, dudukan inya di ruangan tamu kaya ini. Atau mun pian handak dapat berkat samuaan rumah, sebar urangnya duduk di mana-mana. Nang duduk di satu tempat haja gin sarumahan tu beberkat sudah. Cuma handak nahap lagi jar sidin. Kamar kita saikong bacakan Quran. Kamar anak sebelah saikong bacakan Quran. Kamar mandi jangan. Kecangkalan ngintu. Kamar mandi itu dasar wadahnya hantu. WC itu wadahnya hantu, makanya handak masuk kamar mandi bebacaan, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is," berlindung daripada syaitan, karena itu memang wadahnya syaitan. Maksudnya di rumah kita, nah, di dapur, dapur misalnya seikong duduk situ, di ruang tamu berapa ikong, nah, di mana anu, apa namanya nih, selak beluk rumah pian, sebar ha nang 10 tu, beberkat banar rumahnya. Nah, ayo nah, nang sugih nah, ni amalan sugih, baca Quran. Kawa pian ni kada tapi baca Quran kaya itu, kakanakan panggil saban bulan. Nah, kaya itu di rumah bagus banar. Lah, nang sugih lah. Nang banyak baduit nih. Batuk. Batuk ai. Ulun kai sudah. Ada bisi cucu. Jadi bila inya datang bailang, "Kai Anom," jar. Kai tapi anom. Jadi Kai Anom. Napa dasar kaya itu paranahnya ya, Pak? Bisi cucu dah. Ulun basapupu lawan umanya. Ulun basapupu wan umanya. Sapupu ulun ni baanak, anaknya ni baanak pulang. Ada cucu lah sambatannya. Nah, siapa anu jar ulun mahiyau pian ni jar. Kai jar ulun. aja anumnya, kai anum. Napa susah, lain kai tuha lain. Kai tuha tu dasar tuha umurnya nih, kai anum. Nah, tu ulun ada bisi papatuhan, amalannya nang kaya itu tadi. Saban bulan sidin ni maamalkan batamat Quran, manyiwa 10 ikung urang tadi. Nah, pian turuti ai jua kaya itu. Berapa guru ja maampluki nang 10 tu? Rasa-rasanya sidin tu maamplukinya karena 3 juz 300 ribu seikong. Jadi urang 10 3 juta nukarakan makanan pulang. Anggaplah habisnya nukarakan makanan tu seikong lalapan tu 30 ribu. Kali 10, 300, 3 juta 300. Anggaplah sebulan 3 juta setengah untuk biaya urang bacakan Quran di rumah seorang. Tapi pang sidin bakukut jua. 3 juta setengah tu sahujung kuku ai. Nah, ayo nah sugih-sugih turuti gawian nang kaya itu tah. Turuti. Mun kawa pian namatakan saurang bagus lagi, tapi mun kada kawa urang diundang untuk menamatkan Quran di rumah pian. Baca dari juz 1 sampai juz 30. Saban bulan beberkat banar rumah tu. Banyak kebaikannya. Sebaliknya rumah nang kada bisa dibacakan Quran, lihati ha. Apalagi Quran bedabu di atas lamari, manyumpah Quran lawan nang ampun rumah. Aku jarnya, jar Quran diandak bedabu ha pulang. Kada tahu dibasa lalu nang ampun rumah nih. Aku sakit hati ya Allah ai nang kaya ini nah. Ulah inya mauk haja gin. Ya di rumah hari-hari batawak piring lawan bini. Bila bakalahi takui piring pacah. Kena nya laki membalas to, sasapu lah ditawak patah, nukar pulang. Nah untung tukang sasapu. Halat 2 hari nukar sasapu. Bakalahi haja gawian. Kanapa rumah tu panasan banar, kada bisa dibacakan Quran mungkin. Jangankan guru ai ja baca Quran, sumbahiangan ja kada urangnya. Cucuk ai. Sumbahiang ja kada. La ilaha illallah. Bahantu banar guru ai ja rumah kami ini ja. Napa kada balalapah mancarii. Napa panyakitnya? Tuh nang kada sumbahiang tuh panyakitnya. Allah. Nah, ayo turuti nah baca Quran di rumah kita jua, turuti supaya rumah kita tuh bujur-bujur tarang, bujur-bujur banyak kebaikannya. Rajaki itu nyaman naik. Nyaman naik rajaki. Wa ilaika akhil qari, dan seharusnya engkau wahai saudaraku yang membaca Al-Quran. Itu napa tuh tulisannya ta? Huruf dot lah. Bihaddi, salah ta. Itu nang bujur tulisannya bikhassi. Tapa huruf titiknya andakannya. Bikhassi. Bikhassis suwari wal ayati. Seharusnyalah engkau, wahai para pembaca Al-Quran, bikhassi, dengan menspesialkan, mengkhususkan, as-suwar, surah-surah, wal ayat, dan ayat-ayat, allati, yang, warada, telah mendatang riwayat, anna qiraataha, bahwa membacanya, sababun, yaitu sabab, lijalbir rizqi, untuk manarik rajaki, wa husulil ghina, dan menghasilkan kasugihan. Harus, jar Habib Sa'ad Al-Idrus, kita ini mengkhususkan surah dan ayat yang mana memang ada riwayat dari Nabi, bila membaca ini menjadi panarik rajaki dan menjadi penghasil kita jadi orang sugih. Ada memang riwayat-riwayat yang harus kita amalakan. Sakira kita parajakian, sakira kita jadi orang sugih. Waktu ulun menyampaiakan amalan-amalan parajakian nang kaya ini, macam-macam haja komen tuh di YouTube ta. Di TikTok kaya itu jua, macam-macam komen. Kada inya mau pang ja parajakian mun kada bacari. Kada mau kada mangumin kaitu. Siapa malarang pian bacari? Bacari disuruh, nang ini bauntungnya amalannya nang manarik. Bausaha ha pian. Nang ini nang maulah rajaki tu tambah beberkat. Uyuh dirasa kada uyuh. Sadikit dirasa cukup. Itu nang barakat amalan ngini nah. Ada aja nang mangumin-ngumin artinya kaitu. Mun kada bacari kada mau jua baduit, ujar. Siapa nang manyuruh kada bacari? Ulun nyuruh bacari, tapi ngini amalannya dintu. Kadada urang manyuruh ampih bacari, amalakan ngini haja lagi. Nganga-nganga jua handak makan. Nang ini dipahami buntung ai baik-baik, urang mamadahi amalan itu gasan diamalakan. Barakat diamalakan, lalu bagawi itu nyaman, cari rajaki kada lapah. Pian lihati ja urang tu mun dasar lapah inya mancari rajaki, batumin bahimat ya kada mau dapat. Tuhuk handak jadi urang sugih. Paluh ni titik kaya bigi jagung. Ganal-ganalnya titikan. Amun diitung-itung, sidin guring cuma 3 jam samalaman. Sisanya begawi haja. Istirahat satumat, begawi lagi. Seandainya inya nang begawi paling cangkal itu merupakan kunci kasugihan, tentu mereka nang bekerja 24 jam lebih sugih daripada semuanya. Tapi kan kada. Rajaki itu sudah digariskan oleh Allah. Nang kita cari ini barakatnya. Biar ha bausaha ala kadarnya, tapi beberkat. Siang bausaha, ibadah kada tatinggal, malam ka majelisan. Malam ka majelis, kena sampai waktunya ka masjid, ka masjid bajamaahan. Siang bausaha. Ada waktunya lawan kaluarga, ada waktunya gasan lawan urang kampung, itu beberkat ngarannya. Nah, itu nang kita cari itu. Anak murid tuan guru ni kamana-mana ari siang bausaha tahambur. Kena bila malam takumpulan buhannya imbah isya di majelis gurunya. Bagus banar kaya itu. Di mana guru majelis malam ini? Di anu, jar sidin, bejurut anak muridnya manuntii. Siang bausaha urang. Ada nang badagang, ada nang ka kantor, macam-macam ai. Malam mairingi paguruan. Itu beberkat nang kaya itu. Nah, mun dasar kita ditakdirakan jadi urang sugih, dikit ja begawi itu langsung jadi. Dasar takdirnya mungkin barakat amalan ini nah salah satunya. Lalu akhirnya jadi urang sugih. Nah, sadikit aja sidin manggutak jadi. Kawan 20 tahun dah. Pun maaf nih lah, 20 tahun mancari intan, kadada dapat-dapat. Bila dapat, halus bangat. Babaya kawan hanyar 2 bulan, umpat lawan saurang dapat kaya ganggam. Ni ulun mailustrasikan haja lah. Saurang bapuluh-puluh tahun dapat kakaya tahi mata, kaya tahi mata, kaya tahi mata. Baya kawan hanyar 2 bulan kaya ganggam dapat, langsung sugih. Ditukari ha pulang oleh bos, berapa? 6 miliar, misal. Uma, hanyar 2 bulan umpat, saurang puluhan tahun kada talihat duit 6 miliar. Kawan hanyar 2 bulan umpat tajun, ampih tajun, 6 miliar dapat. Napa ada kawan mangitek ha lagi. Nah, tukarakan ka rumah, tukarakan ka mobil, diulahkan usaha. Membuka pambasuhan mobil sidin, membuka pambasuhan sepeda motor. Tanam saham di sini, tanam saham di situ. Samiliar haja duit di rumah mangitek haja sidin lagi. Ramadan bacari ngaji, kada bacacarian lagi aku jar sidin, mangitek haja. Oh, miliaran duit di tangan. Hen. Inya dasar takdirnya handak sugih. Batuhuk mun dasar takdir kada sugih, batumin ya kada mau jadi urang sugih. Nah, dintu. Makanya kita balajar kitab nini, sakira-kira loko ada pian ni nang tasangkut di amalan nang manakah, cucuk di awak pian, rasuk amalan tu di awak pian, lakas jadinya. Nah, mudahan ai lakas jadi urang sugih. Sakira nyaman baibadat, niatnya tu baibadat. jadi orang sugih, handak manjakat, handak mahutangi urang, handak manunaikan rukun Islam nang kalima. Hah? Napa lagi tuh, handak manulungi urang. Imbah itu anu handak basadaqah banyak-banyak, kada handak jadi urang pamalar. Kaitu baniat sugih tu. Ni kada, bila sudah sugih niatnya udah layau. Aku kena bila sugih, cuba ha turun aku bakacamata hirang. Ku agaki tu pang nang bahari mahina aku. Ujar, handak balas dendam nang kaitu. Aja Tuhan, dusah gin sugih kau ni mauk. Balum sugih hati rigat hudah. Han. Itu tuh, jangan basusumbung nang kaitu. Jadi ada surah-surah atau ayat-ayat yang memang ada riwayat untuk menjadi sabab manarik rajaki dan menghasilkan kekayaan. Apa di antaranya? Suratul Waqiah. Surat Al-Waqiah. Surah Waqiah. Nah, baca. Anu, sakit kepala nih, rinyut-rinyut. Rinyut-rinyut makanya manggutak kepala tadi. Ulun ini sakit kepala dasar rinyut-rinyut wara ai. Marinyut gitu. Marinyut sini nah. Sabalah aja pang, berarti migren lah. Migren leh ngarannya. Sebelah kanan nah sakitnya. Mun sebelah kiri mungkin pikiran sakoleh. Ulun kadada jua nang dipikirakan baapa pang. Usah bapikir-pikir hidup nih. Mamauki pian mamikirakan kehidupan nih. Dunia nih kaya itu ai. Mauk. Nya ada gasannya jalani, iyalah. Kawa guru ai jar, anu manukar nang ini, tukar. Apa susah? Mun gasannya ada, usah tapi dipikirakan. Asa handak guru ai jar bajalan ka mall, tulak ka situ. Asa duitnya ada. Nang jadi pikiran ni duitnya dada. Ini nang mauk. Suratul Waqiah. Nah, ini termasuk surah yang ada riwayat khusus dari Nabi. Tusamma suratal ghina. Surah Waqiah itu disebut surah kekayaan. Waqiah itu disebut surah kekayaan. Wa qiraatuha minal mujarrabati li sa'atir rizki. Dan membaca surah Waqiah termasuk mujarrab. Arti mujarrab itu sudah terbukti. Li sa'atir rizki, untuk maluasakan rajaki. Sudah terbukti urang nang maamalkan Waqiah, rajakinya luas-luas. Nah, mana riwayatnya? An Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu, diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Qal, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku, jar sidin, mandangar Rasulullah bersabda, man qara'a suratal Waqi'ati, siapa nang membaca surah Waqiah, kulla lailatin, setiap malam. Arti malam mulai magrib sampai parak subuh tu malam. Apa padilatnya? Lam tusibhu, niscaya tidak mengenai akan urang nang membaca Waqiah itu, faqatun abadan, kemiskinan selama-lamanya. Urang nang maamalkan baca Waqiah saban malam, jam berapa kah tasarah ai. Imbah magrib kah, imbah isya kah, handak guring kah, tahajud kah, asal malam. Padilatnya Nabi ni nang menjamin, lam tusibhu faqatun abadan, kada pacang susah hidup salawasan. Amalannya baca Waqiah sampai habis maksudnya. Jangan Waqiah, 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 Waqiah. Jar guru ja baca Waqiah. Saurang kada paham. Waqiah, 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 Waqiah. Handak guring kita Waqiah, Waqiah. Babini situ wan Waqiah ja nyam bini. Waqiah aja disambat. Nah, ini dalil langsung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ruwiya, dan diriwayatkan, annahu, bahwasanya, lamma marada Abdullah ibnu Mas'ud maradahu alladzi tuwuffiya fihi. Manakala sakit oleh Abdullah bin Mas'ud akan sakit yang membawa beliau kepada wafat. Abdullah bin Mas'ud garing, tapi garingnya ini yang garing terakhir sebelum sidin meninggal dunia. Adahu Utsman bin Affan radhiyallahu an, mailangi lawan Abdullah bin Mas'ud oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Abdullah bin Mas'ud garing, Sayyidina Utsman bailang, menjanguk. Sunat nih lah, ajaran Nabi kita Muhammad, bila ada orang garing, dijanguk. Nang menjanguk orang garing baadab. Jangan banyak pandir. Orang garing tu perlu istirahat. Kecuali inya mamandiri kita, ayo kita bapandir. Jangan jua batingkah macam-macam. Ini rahatan urang garing, ngapa-ngapa kah disambat. Napanya diarit andika, Julak? Aku, jar sidin, ni nah bahinak sasak. Imbah itu pinggang ni asa pacul. Sakit, jar sidin. Nah, ya kaya itu tuh arwah si anu sumalam. Arwah si anu malam persis kaya pian ni garingnya. 2 hari ja mati. Uma ai, Julak, nah, bungul banget, jar sidin nang datang nih. Kaitu nyanguk urang garing, mau bakisah. Itu kada baadab ngarannya nang kaitu. Orang bararanai ha, ini ditanding-tanding panyakit orang lawan nang mati, gair sidin. Ada pintar lalu janguk orang mati ke, oh, janguk orang garing kaitu. Apalagi garing bawaakan apa? Tali rumput japang. Mapa, jar nang garing, nyaman maulahkan tabala badahulu, bungul banar, jar nang garing. Cagat orang langsung. Ada pintar lalu orang garing dijanguk kaitu. Jaga adab mailangi orang garing. Jadi waktu Sayyidina Utsman mailangi Ibn Mas'ud, faqala, beliau berucap, Sayyidina Utsman nih berucap, "Ma tashtaki?" Apa nang ikam, apa bahasanya tu lah? Apa yang ikam raguakan atau apa yang ikam pikirakan? Apa yang ikam keluhkan? Itu, "Ma tashtaki?" Wahai Ibn Mas'ud, apa nang ikam keluhkan? Handak mengeluh, mengeluh bepadah wan aku. Ikam handak curhat, curhat lawan aku. Qala, ujar Ibnu Mas'ud menjawab, "Dzunubi." Nang kupikirakan, nang kukeluhkan ini dosa-dosaku. Sekelas sahabat Ibnu Mas'ud merasa dosanya masih banyak. Bagaimana dengan kita? Kita ini kada kisah ai. Liwar banyaknya bisi dosa. Tapi mudahan Tuhan maampuni barataan. Barakat hadir majlis, barakat bajamaah, mudahan Tuhan maampuni barataan kesalahan kita. Aku, jar Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, tapikir dosa nah. Qala, ujar Sayyidina Utsman, "Ma tashtahi?" Apa nang ikam harapakan? Tadi ikam mengeluh gara-gara dosa. Sekarang pang apa kira-kira nang paling ikam harapakan? Qal, "Rahmatu Rabbi." Nang paling kuharapkan, jar Ibnu Mas'ud, rahmat Tuhanku. Saat ini aku garing, aku paling berharap aku dapat kasih sayang dari Allah. Ini nang paling aku harap. Qala, ujar Sayyidina Utsman, "Ala, handaklah pian, amuru laka, aku suruh anak buahku, bitabibin, maambiliakan dokter. Ikam ni nah garing, Ibn Mas'ud ai, kuambiliakan dokter lah. Hakun lah ikam, kusuruhakan anak buahku maambili dokter?" Qal, ujar Ibnu Mas'ud, "At-tabibu amradani." Malah dokter ni maulah aku tambah garing ha. Ini ucapan sidin lah. Dosa Usman ai diambiliakan dokter. Ikam maambiliakan dokter tambah garing aku. Garingnya sahabat kaya itu lah, diambiliakan dokter malah tambah garing. Kalau kita mencari lawan dokter. Kalau sidin kada, malah tambah garing aku lagi ngini. Qal, ujar Sayyidina Utsman, "Ala amuru laka bi'ata'in?" Handakkah ikam lamun kusuruh anak buahku memberikan satu hadiah, pemberian gasan ikam? Qal, ujar Ibnu Mas'ud, "La hajata li fih." Kada parlu aku itu. Sayyidina Utsman urang sugih lah. Handak membari hadiah, jaga istilah kita rahatan garing. Ikam handakkah kutukarkan makanan nang paling nyaman? Ikam handakkah kubarii amas rahatan garing nih? Ikam handakkah kubarii duit sekian ratus juta atau puluhan juta? Kada, jar Ibnu Mas'ud. Kada handak aku. Aku kada parlu ngintu. Man, ni sahabat leh. Jaga kita ta bacaca tu pang. Dihimat basasambat. Anu, Ji ai. Ini tu nah, sate di anu tu nyaman. Tu, apel, anggur hijau. Wih, bacaca tu pang, basasambat. Apalagi handak duit 30 juta handakkah? 50 mun kawa. Bacaca banar kita. Ibnu Mas'ud kada, kada kaya itu sidin. Aku kada parlu, jar sidin, nang kaya itu. Qala, ujar Sayyidina Utsman, "Yakunu li banatika min ba'dik?" Mun kaitu, kaya apa pemberian itu tadi gasan ikam maninggali anak ikam haja kaya apa? Ikam ni kan pacang mati, pacang bulik, anak ikam barang ikam tinggali. Kami membarii sesuatu nang berharga itu, mun ikam kada handak, gasan anak ikam barang. Gasan anak ikam, banat, banat tu berarti binian. Anak ikam nang bibinian. Qal, apa jawaban Ibnu Mas'ud? "Atakhsya ala banati al-faqra?" Ujar Ibn Mas'ud, "Eh Utsman, ikam takutankah? Takutankah lawan anak bibinianku kalau inya jadi orang miskin? Atakhsya ala banati al-faqra? Apakah ikam takut terhadap anakku nang bibinian itu inya jadi orang miskin kalau aku kada meninggali sesuatu?" Apa jawaban beliau tadi? Nyambung pemandirannya, "Inni umirtu banati, sesungguhnya aku sudah menyuruh anakku nang bibinian itu biqiraati suratil Waqiah kulla lailatin, dengan membaca surat Waqiah saban malam. Li'anni, karena sesungguhnya aku, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mendengar Rasulullah bersabda, yaqulu, Rasulullah bersabda, "Man qara'a suratal Waqi'ati kulla lailatin lam tusibhu faqatun abada." Siapa, ujar Nabi, nang baca surah Waqiah tiap-tiap malam, kada pacang miskin salawasan. Dari cerita ini, sahabat memberikan gambaran betapa yakinnya mereka bahwa surat Waqiah ini akan membuat mereka berkecukupan selama-lamanya. Karena hadis Nabi tadi, urang nang maamalkan Waqiah saban malam kada pacang miskin. Sayyidina Utsman handak memberi sesuatu nang berharga, ditolak oleh Ibnu Mas'ud. Aku kada parlu nang ini, gasan anakmu pang, mun ikam mati kena. Aku sudah meninggali pusaka lawan anakku nang paling berharga. Apa? Surah Waqiah. Han, kita leh kada yakin lalu. Anakku ni mun kada kutabungakan 300 juta, kada percaya aku. Mun kada imbah 300 juta hanyar mati, hanyar aku merasa aman. Kita gitu. Sidin kada, bila mau anak maamalkan surah Waqiah, ya sudah. Sedikit gila. Habisakan pembahasan surah Waqiah. Wa an Anasin radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qal. Dari Anas, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Suratul Waqi'ati suratul ghina." Surah Waqiah itu surah kekayaan. "Faqra'uha," bacalah oleh kalian akan surah Waqiah itu. "Wa 'allimuha auladakum," dan ajarilah surah Waqiah itu kepada anak-anak kalian. Nabi memadahkan surah Waqiah surah kekayaan, Nabi nyuruh kita membaca dan menyuruh kita mengajarkan kepada anak-anak kita supaya mereka rajin baca Waqiah. Artinya Nabi memperhatikan bagaimana supaya umatnya hidupnya berkecukupan. Nah, ini Nabi meninggali amalan sudah. Tinggal kitanya aja lagi mengamalkan kakada kah. Wa anhu radhiyallahu anhu, dan daripada Anas jua. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau lagi memberikan redaksi hadis, "Allimu nisa'akum," Ajarilah bibinian-bibinian kalian itu surat Al-Waqiah, surat Waqiah. Fa innaha suratul ghina. Karena surat Waqiah itu surah kekayaan. Ajari bibinian. Napa yo Nabi manyuruh malajari bibinian surah Waqiah? Karena bibinian ini orang nang paling abut bila kada baduit. Kabanyakan, kada barataan pang. Kebanyakan bibinian bila kada baduit mauk. Sehingga banyak bibinian itu yang, sekali lagi ulun ulangi, ini tidak semua wanita. Kena lalu ada yang mengomen, ulun kada lah guru lah, jar. Tahu ai ulun kada barataan binian jua nang kaya itu. Sebagian bibinian ada nang jadi cewek-cewek matre, mata duitan. Ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Sian abang. Bila lah laki rahatan baduit, uma ai mimaknya kaya burung merpati, kaya kukang, kamana laki tulak di situ ada bini. Kaya kukang, kukang tu kada mau pisah dua laki bini. Makanya orang bahari ada bisi amalan mandi kukang. Kau kukang, aku kukang. Napa-napa kabacaannya lagi tu, ujungnya berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lakiannya mandi nang kaya itu, naksir biniannya, ya nang kada mau lapas lagi ta. Kamana laki tulak mamburintil haja. Ya kaya kukang. Kada bagus jua pang kaya itu tu. Laki kajamban jadi umpati. Talalu pulang. Sudah laki baduit, iih, mimak banar. Uma ai, laki baduit, kada basalawar lagi guring. Pas laki rahatan kada baduit, tiga lapis salawar. La ilaha illallah. Jangan bibinian nang kaya itu, jangan, jangan. Jangan sampai mencintai laki itu karena duit. Duit selamanya, duit tidak menjamin selamanya bahagia. Bisa jadi gara-gara duit pian kada bahagia jua. Bisa. Walaupun sebagian orang ada yang bahagia sabab duit, tapi tidak semuanya. Berapa banyak orang kaya hatinya gundah gulana, padahal duitnya tidak terhitung berapa jumlahnya. Inya kada tenang. Binian paling banyak masalah duit ini anu banar inya. Talalu kaya itu nah, talalu lamah bila urusan duit. Makanya ulun kadang-kadang takurihing mikirakan, itulah bibinian dalam hati. Nang paling parah tu, Bu ai, laki asal ni nah, laki asal. Dasar kada tapi baduit. Laki pertama nih, kada tapi baduit kada. Ngarannya wahini zaman WA kalo leh. Apalagi ba-TikTok lalu ada nang men-DM, "Bungasnya cil pian," ujar. "Kawa lah minta nomor WA pian?" "Ayu ha," ujar. Langsung bari nomor WA, ba-WA-an. Nang ma-WA ni orang sugih. Nang ma-WA ni orang sugih. Tidak ada angin, tidak ada mendung, tiba-tiba minta talak. "Ceraikan aku," jar si bibini tadi. "Mai," jarnya laki, "apa pasalahku? Selama ini," jarnya laki, "ikam makan-makan haja, baju kutukarakan haja, ala kadarnya pang maksudnya." "Kada," jarnya bini, "aku sudah bosan hidup seperti ini." "Bah pang," jarnya laki, "ceraikan aku sekarang juga. Apakah sudah ada laki-laki lain yang mengambil hatimu?" "Dusah tahu," jarnya bini. "Itu urusanku." Sakali di-check and recheck, bujur, iih, ada nang maumbayangi. Nang maumbayangi ini siapa? Bos. Bos orangnya, wah, nah, duit bahambur. Tapandang duitnya, minta lapas lawan nang bahari. Hin. Duit kalo. Hin, lamah di duit. Lamah di duit. Makanya am, oleh banar ta. Mending lah munnya banyak baduit tu ahli agama. Bisa bahagia pian. Tapi banyak beduit kada ahli agama. Allah. Kena jam 2 datang. Nah, hanyunyung, hanyunyung. Nuju lawang haja luput. Wah. Duit banyak mabuk. Wah, ganding binian ampat buahnya ke rumah sakali. Seorang bini halal, nah ampat ni pelacur. Bawanya naiknya banyak beduit. Kawalah bahagia, ada harapan. Takuni ja hati nuraninya nang paling dalam. Bahagialah ikam menjalani hidup kaya itu? Jawabannya pasti kada, karena tidak merasakan bagaimana cinta yang sebenarnya. Hidup tanpa cinta bagai HP tanpa kuota. Kada kawa chatting kita. Ini tuh. Nah, makanya jar Nabi napa? Lajari bibinian baca Waqiah. Supaya napa? Jangan talu mauk urusan duit. Karena Waqiah ni manyugihakan, insya Allah. Makanya binian bila sudah nang anu, binian ni utamanya membacaakan nang ini. Loko ai jua laki kada sawat membaca, bini nang membaca. Bini baca di rumah, laki nang bausaha. Lancar usaha laki, barakat amalan bini. Nah, bisa jua nang kaya itu, kerja sama ngarannya. Jadi pian tu, Cil ai, di rumah kada apa-apa lagi gawian, jangan HP haja diudak, Waqiah nang dibaca. Dangar lah talinga. HP haja diudak, bahaharian, bamamalaman, laki begawi di rumah. Di rumah tu basisimpun gin ala kadarnya. Awir, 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 ratik masih banyak, hudah haja basasapu ja. Baba kaya itu. Sakali micik HP 3 jam, balantak baduduk. Kadada nang tahu-tahu napa-napa. Jangan, jangan kaya itu. Waqiah dibaca, Yasin dibaca, disasawatakan. Mun kada sawat baumuran, ya kada sawat. Terus, wa qala Masruq at-Tabi'i, dan berkata Masruq at-Tabi'i, "Man sarrahu," barang siapa yang suka, "ay ya'lama ilmal awwalina wal akhirin," bahwa ia ingin mengetahui ilmu orang bahari dan ilmu orang yang terkemudian, "falyuwazib," maka hendaklah tekun, rutin, istiqomah ala suratil Waqiah, maamalakan surah Waqiah. Ini salah satu amalan membuka kunci futuh jua. Ilmu orang bahari, ilmu orang wahini dimasukakan Allah barakat rajin baca Waqiah. Nah, wa min amali salafis salihi, dan sebagian daripada amalan orang soleh bahari, annahum yaqra'unaha, mereka membaca surah Waqiah sabahan, pada waktu subuh, wa ba'dal asri, imbah asar, wa indan naum, dan ketika handak guring. Orang soleh itu biasa amalannya nang kaya itu. Ada nang maamalkan imbah sumbahyang subuh, ada nang maamalkan imbah sumbahyang asar, ada nang maamalkan handak guring baca Waqiah. Kalau ulun dapat ijazah yang spesial, maamalkan Waqiah itu imbah sumbahyang subuh. Itu yang spesial, ulun dapat ijazah dari guru ulun, baca Waqiahnya imbah sembahyang subuh. Jadi, kalau di sini tadi kan ada riwayat-riwayat yang lain. Wa yahsunu ba'da qiraatiha, dan bagus sesudah membaca Waqiah itu, an taqra'a hadzad du'a, bahwa engkau membaca akan ini doa. Imbah baca Waqiah, bagus baca doa ngini. Du'aun yuqra'u ba'da suratil Waqiah. Doa yang dibaca imbah baca Waqiah. Apa doanya? Allahumma sun wujuhana bil yasar, wala tuhinna bil iqtar. Ya Allah, jagalah diri kami, sun wujuhana, itu maksudnya diri kami, disambat muha nang dikahandaki saawakan, itu maksudnya. Ya Allah, jagalah diri kami bil yasar, dengan rajaki nang nyaman-nyaman. Wala tuhinna bil iqtar, jangan pian hinakan kami dengan rajaki nang ngalih-ngalih, rajaki sempit. Fanastarziqa talibi rizqik. Kami karancakan maminta rajaki lawan urang nang maminta rajaki lawan pian jua. Bahasanya napa ya? Kita ni rancak mengeluh, mengemis lawan manusia. Sedangkan manusia itu pun maminta rajaki jua lawan Tuhan. Salah pinta kita nih. Wa nasta'tifa syirara khalqik wa nashtaghila bihamdi man a'tana wa nubtala bidzammi man mana'ana. Wa anta min wara'i dzalika kullihi ahlul ata'i wal man'i. Allahumma kama sunta wujuhana anis sujudi illa laka, fasunna anil hajati illa ilaika, bijudika wa fadlika wa karamika ya arhamar rahimin. Salasan dibuliki tiga kali. Allahumma aghnina bifadlika amman siwak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Nah, itu doanya imbah baca surah Waqiah. Allahumma sun wujuhana bil yasar wa la tuhinna bil iqtar, fanastarziqa talibi rizqik, wa nasta'tifa syirara khalqik, wa nashtaghila bihamdi man a'tana, wa nubtala bidzammi man mana'ana, wa anta min wara'i dzalika kullihi ahlul ata'i wal mana'. Allahumma kama sunta wujuhana anis sujudi illa lak, fasunna anil hajati illa ilaik, bijudika wa fadlika wa karamika ya arhamar rahimin. Buliki tiga kali mulai mukaan tadi. Lalu sambung, Allahumma aghnina bifadlika amman siwak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira. Ini sebagian doa haja pang daripada orang-orang soleh. Mun kada baca ngintu pang guru, kada apa-apa ai. Tuntung pian baca Waqiah, sadaqallahul azim. Iya ai dah. Kada wajib jua baca doa ngini. Kalau pang wajib, kada. Cuma ini bagus dibaca imbah baca surah Waqiah. Mun baca doa ngini imbah sumbahyang pang guru, kada apa-apa. Siapa malarang? Boleh haja. Karena maknanya bagus banar. Mengakui bahwa diri ini rancak mengemis lawan makhluk. Mengakui bahwa diri ini rancak membelakangi Tuhan. Lalu kita meminta jagakan kepada Allah, sebagaimana kita ni besujud lawan sidin haja, urusan hajat jangan mengemis kepada siapapun kecuali lawan sidin jua. Kaya itu. Bagus isi doanya. Tapi jar ulama kita, alangkah bagusnya mun dibaca imbah baca Waqiah. Gitu nah, paham kah pian? Nah, jadi fokus amalan kita malam hari ini, ulihan kita malam hari ini, kunci kasugihan, kunci rajaki, baca Quran. Secara umum baca Quran. Tapi di antara Quran ada surah-surah pilihan. Yang kita bahas malam ini dulu surah Waqiah. Khususkan baca Waqiah supaya pian bisa merasakan keberkahan daripada keajaiban surah Waqiah itu. Nah, kaina hanyar selanjutnya surah yang lain seperti surah Toha, Al-Ikhlas dan lain-lain kita bahas pada kajian yang akan datang, insya Allah. Adalah sudah dapat tanggalnya tak? Mana anu tadi? Anu siapa tadi? Tanggal adalah Supian madahi. Mana? Mana anu guru tadi? Di luar saku sidin nih. Adalah tanggalnya Supian? Oh, belum ada. Oh, kada aktif. Iya, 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 iya. Jadi kaya ini kisahnya jamaah ai. Napa ngarannya nih? Malam ini nih hanya sekadar pembukaan aja dulu. Jadi yang aktif, sebenar-benarnya aktif pengajian itu dimulai bulan Juni, insya Allah. Kenapa dimulai bulan Juni? Alasannya karena memang ada dua kegiatan yang harus kami kerjakan. Jadi sebenarnya pengajian rutinan ini belum aktif sama sekali, aktifnya kena Juni. Satu, karena sebelum pembukaan majelis di Kalua, ulun harus umroh dulu. Kamis ini ulun berangkat umroh. Baru tanggal 15 Mei ulun bulik. Nah, tanggal 21 Mei itu peresmian majelis di Kalua. Jadi kami perlu waktu yang cukup untuk mempersiapkan acara itu. Ahad pagi tanggal 21 Mei acaranya. Yang handak tulak silahkan datang ke Kalua. Acaranya pagi tanggal 21 Mei dimulai jam 8.30 WITA. Siapa handak datang ke Kalua silahkan. Ulun cuma menyediakan sapi seikung. Nya mayu alhamdulillah, kada barilaan. Pian handak bemalam, bemalam aja, cari kaluarga pian di Kalua. Mun ada bisi, mun kadada cari hotel, bayar sorang. Ulun kada menanggung. Di rumah ulun barataan kada muat jua, karena banyak nang lain-lain dari Banjar, dari Kalteng, dari mana-mana, umpat bemalaman jua di rumah. Yang sudah artinya bepadah, kami bemalaman guru ai di rumah pian. Nah, mana artinya nang kada muat? Cari hotel, banyak aja di Kalua tu hotel, murah aja. Murah aja, kada larang kada, kada hotel berbintang kada. Murah ai, paling berapa tos kaya itu nah. Murah ai. Nah, ya anggaplah ti 300 loko. Kaya itu. Nah, parak aja dari Kalua tu ka wadah ulun papaling 4 kilo sako. Parak aja. Nah, lokasi acaranya tu di Desa Bahungin, RT 4. Orang bahari menyambat Gayam. Di Gayam lokasinya. Nah, itu nang kami handak acara nih. Jadi makanya majelis ni belum aktif sepenuhnya. Aktif kaina seaktif-aktifnya setelah resmi majelis di Kalua disalamati. Mbah salamatan itu hanyar aktif. Jadi bulan Juni itu tertib jadwal ulun pun berubah. Rajin kan biasanya ulun sore Senin ka Kapuas kalo. Nah, ini kada lagi, di Kapuas dipindah malam Rabu. Jadi ulun kada bagasakan lagi. Nah, pengajian nang akan datang bulan Juni itu insya Allah tanggalnya disusul kemudian. Insya Allah ada panitia kena maulahan pengumumannya. Pengajian berikutnya ulun dari magrib sudah ada di sini. Kalau biasanya ulun kada kawa magrib di sini. Itu insya Allah sebelum magrib ulun sudah di sini. Jadi mulai magrib kita bajamaahan di sini, baca wirid bersama, baamalan di sini, dan amaliyahnya pun handak ulun robah. Apa nang dirobah? Ulun maharapakan sakira-kira kita barataan ini hapal Aqidatul Awam. Jadi ulun bermaksud sebelum kita membaca kitab, baca Aqidatul Awam dulu. Nang mana pian kada hapal, bawa bukunya masing-masing. Kada parlu wah loko panitia menyediakan. Banyak haja urang bejual Aqidatul Awam. Lah, Aqidatul Awam, lalaki bibini harap dibawa. Kita kada baca maulid lagi. Kita membaca Aqidatul Awam badarau. Jadi rame badarau tu. Membaca nang anu rajin, panyairan aja nang paling kelihatan suara. Ini kada, kita badarau. Badarau membaca Aqidatul Awam. Insya Allah itu amaliyahnya. Dan ulun berencana amaliyah ni ulun bagi-bagi. Majelis ulun beberapa titik itu ada yang maamalkan maulid ini, ada maulid ini, ada membaca tawassul ini, ada membaca Aqidatul Awam, ulun bagi-bagi supaya taamalakan barataan. Nah, di sini ulun bakahandak baca Aqidatul Awam. Jadi untuk pengajian berikutnya, mun kawa bamagrib di sini, bamagrib di sini barataan, mun kada kawa aja imbah magrib datangan. Kada apa-apa, cuma ulunnya magrib sudah di sini, kemudian kita tuntung bawirid manyunat, langsung baca Aqidatul Awam. Tuntung Aqidatul Awam, baca kitab, batahlil ala kadarnya. Nah, kaya itu. Dan ulun baharap, ini ulun baharap lah, munnya ditarima alhamdulillah, kada ditarima kada apa-apa. Ulun baharap lawan panitia, mudahan kawa maulahkan ulun kukursian. Ulun majelis nang akan datang handak duduk di atas kursi supaya nyaman manyintari jamaah samasigitan. Kalau nang kaya ini nah ulun asa kaya apa? Asa tinggalam awak. Ah, guru ni jar majelis batinggi-tinggi pada nang lain. Kanapa kaya itu? Bulih haja kalo lah nang tuha-tuha lah. Akur haja kalo lah. Mun ulun duduk sorangan di atas kursi akur haja kalo lah. Nah, akur ai. Nah, dangari panuntun ai, jangan manumpalak kena. Bah, jar nang di bawah tuha-tuha, awak manyorangan di atas jar. Kada, ni ada maslahat, ada sesuatu nang handak ulun jalanakan kaya itu nah. Syekh Abdul Qadir Jailani majelisnya dulu pakai kursi. Batinggi kaya itu nah, batinggi sidin di kursi. Imam Ahmad Ar-Rifai majelisnya pakai kursi. Ulun handak kaya itu jua. Jadi pas majelis, panitia sediakan meja nang kaya ayah guru Kubah tuh di Kampung Melayu. Sediakan meja, sediakan kursi. Ulun handak kaya itu. Nah, mudahan ai panitia kawa nyadiakan. Nah, mun ulun badiri kada kawa, apalagi awak panggaringan wahini. Ini sedikit-dikit garing, gatikan banar awak. Dikit-dikit garing. Saku dibiniakan ampih ai garing. Layau. Nah, kaya itu tu lah. Jadi ulun baharap yang pengajian apa yang baru dengan suasana serba baru. Kaya itu nah, kaya itu ulun baharap. Nang mana bisa membaca kitab, nukar kitabnya. Nang bisa mandabit kitab nih, manukar. Nang mana kada bisa, bawa buku catatan barang, gasan mancatati. Munnya kada jua, dangari barang. Nah, kaya itu tah. Nah, jadi itu ja pengumumannya. Jadi, insya Allah aktif seaktif-aktifnya pengajian kita diawali dari bulan Juni. Semuanya itu, pian, semuanya aktif. Jadi, di mana-mana titik-titiknya majelis itu barataan diaktifakan setelah peresmian majelis di Kalua. Itu, mudahan kawa dipahami dan dimaklumi. Minta ridho, minta halal atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak, anaknya paasian, salihin salihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini ada info dari asisten ulun. Insya Allah pengajian berikutnya tanggal 5 Juni. 5 Juni itu kita mulai dengan wajah baru, suasana baru. 5 Juni, ingatakanlah, 5 Juni, habari kakawanan. Majelis aktif sepenuhnya dan insya Allah tidak ada libur lagi selama 1 tahun, kecuali kalau ulun ditakdirkan menunaikan ibadah haji hanyar libur. Itu kada kawa kada itu, wajib itu. Jadi misalnya ulun tahun ini dipanggil masuk ibadah haji, berarti pengajian kita liburkan karena ibadah haji. Sisanya maulid tidak libur, rajab tidak libur. Semuanya jalan. Jadi jadwal umroh ulun sudah diatur dalam setahun paling banyak dua kali. Sebelum pengajian buka dan pas pengajian imbah libur, hanyar ulun umroh. Libur pengajian itu bulan Sya'ban, sebelum Ramadan, itu hanyar jadwal ulun umroh. Sebelum itu kadada umroh-umrohan lagi. Jadi ini umroh sebelum buka pengajian, kaina ada umroh pas penutupan pengajian. Kaya itu. Jadi setahun dua kali ka Makkah. Kaya itu. Ya, jadi ulun maharap pian memaklumi, dalam tahun-tahun awal tadi kan pengajian kita banyak kada aktif. Jadi kadang ada liburnya, kadang ada liburnya. Nah, ulun baharap dalam tahun ini kita berdoa bersama-sama, mudahan istiqomah, jangan balibur-liburan lagi. Ya, itu nah, jangan ada nang menghalang-halangi lagi. Jadi ulun sudah menetapkan aturan dengan asisten ulun, maulid, pengajian pun tetap jalan. Sisanya bila jadwal maulid ada urang handak, hahalapatannya nang kosong haja. Semuaan majelis kada ulun liburakan, baik maulid maupun rajab. Kaitu. Nah, supaya aktif, bujur-bujur aktif, dan itu dipasani oleh guru, ikam fokus banyaki di majelis haja lagi. Jangan tapi banyak nang apa, kaluyuran-kaluyuran ka situ kamari, jar sidin. Banyaki majelis rutinan aja, lebih manfaat kata beliau, ikam baca kitab nang rutinan itu lebih diperlukan kata beliau. Nah, hinggan situ gin lah, minta ridha, minta halal. Afdal.